Hun nautang sungah nipi 22na, Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 14, a neu 1, 7 pan 14 ciang. Sabbath ni khatin amah in Farisaite upa khat inn sungah an ne dinga a lut ciangin amaute in amah a encik uh hi. Lenglate in tutphah thupite a teel uh Jesu in a muh ciangin amaute kiangah gentehna a hilh in ah, mi khatpeuh in mopawi ah hong sap ciangin tutphah thupite ah na tu kei un. A zenzenin nang sangin a lianzaw khat kisam kha-in note gel hong samkhawm innteekpa hong pai-in na kiangah, na tutna hih pa na awn in, hong ci ding hi. Tua ciangin na maizum dinga a thupi lo a niam penna munah na tut kul kha ding hi. Tua ahih ciangin mi khatpeuh in hong sap leh pai inla, tutna niamah na tu in. Nang hong sampa hong pai ciangin, lawm aw, a sangah na tuto in, hong ci ding hi. Tua ciangin na lenglapihte khempeuh lakah na angtang ding hi. Bang hang hiam cihleh amau le amau a kiliansak mite in niamsakna ngah dinga, a kiniamkhiat mite in lapsangna a ngah ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a innteekpa kiangah, sun an ahi zongin, nitak an ahi zongin, na vak ciangin, na lawmte ahi zongin, na sanggamte ahi zongin, na tanaute ahi zongin, sumhau na vengte ahi zongin na sam kei in. Tua banga na sap leh amaute in nang hong samin hong thuk kik ding uh hi. Nekkhawm pawipi na kham ciangin mizawngte, mipoite, khebaite le mittawte na samzaw in. Tua hileh thupha na ngah ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in nang hong thuk zawh loh uh hangin midik tate thawhkik ni ciangin nang hong kithuk kik ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.